Tiprasa kamiwo khe bolongni malmata phaiwi nok huk kheto swbai jagma thakliya. O mai kheno tini haino hai Uttor Maharanipur Bojendra o horni bisingo Takhuk Rajesh Debarmani nukhung khungnwi swbai kwlangjak kha bolongni mayung kwthwng bai. Naitongdi CCTV ni mangpili o. Nin mo nok bahai ke sebai jaka. Nok gamia horni sarai god haite barda rok ba ekta kakhana a somoyo mayung phai mo hai gotona phai subai se kata Ma basuk phai mayung khai. mayung hai to masano Nini o nok je sebai jak mo nini tam khoti ingkha. obangmo no khoti tongkha iko dor monuk tongna nini bera tera joto no ses nok tim tam joto sabai bai joto binas kari be kata nini mairang luta mungsapon kari kata tai nini ko mairum rok ni rondo bola joto no paisuk jak Nok khung basuk sebai jaka nok nini. khai khung Mo para ni bung khai tam kha. para bu khai Bojendra pa Bojendra para. Uttor Maharanipur. Uttor Mahang Nin bung khai. ani bung khai Rajesh Kumar Devar Mia je mayung phai jong phuru. A jaga je mayung ringnai rok phara phai. ai mayung ngai rok tong kanai tong Kanai. Borok baji rok sogui dekha ri. baji ki sogma pe nuka ge kon borok ko liya